Merheba, ma bi xêr, embazên. Merheba, şarê ma, merheba. Şima zanê qey ez no vîdeo oncena 29ê aşmo mangê Hezîran de. Şima zanê ma çend mengê welatî bî, çend aşmê welatî bî. Inî di aşmanê Mayîs ra tepîya. Xusûsî na aşmo go ewro 29ê de, ma 29ê tede de. Diyarbekir, Çolîg, Xarpêt û sukanê bînanê welatê ma hend bibi germ, bibi germ, merdim, yanî germê ver, tîjê ver neşkenê damîş bo. Ewro roja şeşina ez amo, roja poncina ez amo, ameya Anqere. Mi va qey ez amo ware, ware. Sey warên welatên ma, warên Dêrsim, warên koyanê Ezirgan, koyanê Dêrsim, koyanê ma vaj Çolîga Rengîn û koyanê Xarpêtî cawo ku koyê warê xo estê, sey uca wênik bo. Ama vizêr şand ra tepîya hewa va bi wenik, rinda bi wenik, bi serdin, şon bi serdin yanî. Ewro zî maşallah varij esto, varij, şilî varina. Şilî varina, erd keno pak, boyê erdî îna pirnikê mordim. Zaf rind o. Embazên, vatê xo peyên ez vacê ke ewro şima zanê ke eynî wextê xo de 29ê Hezîran pîrê ma Şêx Seîd pîya 46 embazanê xo Diyarbekirî de amebî dardekerdene. Ma Şêx Seîd û embazê ey xo vîra nêkerdo, xo vîra zî nêkenê. Ma kamca bênê, kom hetî de bênê, çi kar û gure de bênê, çi sîyasetî de bênê, sifte sego eyêno vatê tornê ma, ma xo vîra nêkenê, ma zî vanê ke ez sey hemserwerê Deza-Par Alî Demîrel vana ki, a wertê Anqara ra, paytext Anqara ra, e vana ki pîrên ma, şêxên ma, seydên ma, tornê şima her ca de gurîyenê, çi dest ra bêro anê ca, çi dest ra bêro seba ku bêro ca bi îmkanê xwu, bi quwetên xwu anê ca. Şima înşallah bi rehmê Humay şa bênê. Zaf selam û zaf hurmet.